Dang boy hore batur. Tes. Tes. Ya.
Huriani Tuhan Yesus Kristus, hami parhalado partohonan HKBP Ciganjur, dohot HKBP Serengseng Sawah, pasahaton tuhamu amanami, inanami, dohot sude ruas na marpungu di ganuk bagas tabi. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tuhatama madongani jala mamasu-masu hita sanuhutna. Goarni mingguta sadarion ima minggu pawaluhon dung Trinitatis. Jala topik ni mingguta sadarion ima di ramoti debatado bangsona. Allah memelihara umatnya. Marsangat matuhatai marhite parminggota. Atong tapahibul maroha dohot pikirata. Tapukama parminggota. Tapuji jala tapasangap madebata. Marhite na mangedehon bukwede HKBP nomor sia. Hupuji holong ni roham. Hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay na mangulu do hatani debata jala margogo mangula jala tumajom siyan sa dokko dang sidua baba jala manorusi doi rasira disirang hosa dohot todi akaring ring pe dohot utok jala panguhum doi di parohaon dohot pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martangiang mahinta ali Tuhan debata jala amanami say tugu-tugu jala rajay ma rohanami marhite-hite todimi asa olo kami manangihon dohot majalo hatam say pahot mahatam di bagasan rohanami asalam ibaru jalam belambadia rohanami say rupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus
asa jupang hami hanguluan saliling nililing na. Amen. Mari dihita sian buku de nomor 25 ayat 1 dohot ayat 2. Tangih namu mapatit ni debata ima patik parjulu dohot lapatan na patik parjulu au do jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam tiado lapatan ni odo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asamida nasa na adong ido sahatna atong rak mangidugugo mahita lau mangulahon patit nai ali Tuhan debata sai parbugui mahami mangulahon na hubar patit mi. Amen. Mari dihita sian nomor 310 sada ayat sada dohot ayat 4. Tatopoti madusata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di benua gijang.
hodo na patupaon hasesani dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham di hami, aka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiyai, asaw nang ganggu rohanami di asini roham. Alay asahot rohanami marhapor siyaon, lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asaw pasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sani dosata. Sungunod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan naluja jalana sorat upasonang pehamu. Buat tamu ma auga kutu hamu guruhan hamu ma sianau ay nalabo doau jalana serep marroha asa dapotan hasonangan to dimuna. Ay labot do auga ku jalan yang dohot nahu paporsaton. Hasangapon ma di debatana di gijang. Marede hita sian bukede HKBP nomor 475 ayat 1. Tabigima hatani debata turpu epistel di minggu sadarion imana tarsurat di Yohanes onom memuka sian ayat 25 sahatro di ayat 25 tajahama marsori-sori. Jadi dungjuk pang nasida ibana di bariba ni tawi nina nasida mamado ibana guru sadi hari dodo rotuson unang masih panganon naulo salpu ulahamu. Alay si panganon na mian ro di hanguluan na saliling nililing na nanayang lehonon ni anak ni Jolmay tu hamu ay ibana do di hati dakon amay debata. Dungini na Jesus ma mangalusi na sida hapor say hamuma na sinuro ni debata ima ulaon lomo ni rohana. Dungi dinasida ma ia opunami mangan mana do di parhorsihan songon na tarsurat dilihodo roti sian banua gijang panganon nasida. Ay natuat sian banua gijang do
silehon hanguluan tu portibion, ido roti nasihat debata. Dungini na Jesus madot na sida, audo roti hanguluan ni, sado na somalembe manangise ng roto au, jala na sotupa be mauwas, manangise na parsea diaw, ido sahak na martua duaka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Marede hitasian bukede HKBP nomor 447 ayat sada dohot ayat 2. Tay songon na hinatidak kon nidongata sa haporsyaon di sadok portibion rapma hitamadok au porsya di debata Jahuba ido ama pargugu na suhatudusan na tumapalangi dohot tano au porsya di Jesus Kristus anak ni debata Jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya tod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na berlit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubolatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patunuhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahuba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pemamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsya di todi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin.
Uria itu hatta sebagai mati tinguria Minggu Pawaluhon dung Trinitatis tanggal 25 Juli 2020 sada. Naparjolo parmingguan di pertekian pandemi COVID-19 sia. Marhadumu tu sermon parhalado partohonon na di hari Jumat tanggal 2 Juli 2020 dan salpu dipatupa secara virtual memutuskan asa parsido huriata mengulahon pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM darurat wilayah Jawa dohot Bali naung ditetuhon jalan naung diperpanjang pamerintah alani akka pakubasion dohot permenggion nang diputuson asa dipatupa secara online manang live streaming memuka sian hari Minggu tanggal 27 Juni 2021 nasalpu totongma dipatupa akka pakubasion dohot permingguan ini secara online sa tutak hari Minggu tanggal 1 Agustus 2021 permingguan hari Minggu tanggal 1 Agustus 2021 dipatupa secara online manang live streaming jam 7.30 WIB ibarat berbahasa Indonesia do jam sia WIB permingguan hata-batak marhite titingon khususnya kami ma sudah ruas ni kuriatta asa patupa permingguan di begas tabe marhite nama dohoti permingguan na pinatupa ni huriatta di kanal YouTube HKBP Resort Serangseng Sawah jala patupaun ni huriatta ma muse permingguan secara tatap muka di gereja Ima hari Minggu tanggal 8 Agustus 2021 ditolu pertikian songon nasomal jala pertengahan ulayah di gereja dohot sermon perhalado pertonan Ima hari Jumat tanggal 6 Agustus 2021 rak mahita mendukung ulaun pamertata pusat do daerah lau memutuskan mata rantai penyebaran COVID-19 sia merhite na mengudukkan PPKM darurat naung ditotoponi songonima pinabotohon tuita salukna paduahon panambah calon perhalado wilayah 2 tolu 4 onom pitu dohot wilayah sia Obartu program kerja huriatta tahun 2021 ima taringot tu penambahan situa di wilayah 2 sahalak 2 wilayah tolu sahalak wilayah 4 sahalak wilayah onom sahalak wilayah pitu 2 halak dot wilayah sia sahalak domutusi naik patepaon nyak kasitua ma wilayah ima mangaririt sian tonga-tonga ni ruas na di wilayah nabe nawolo jalarade asa dipilit akka ruas sian wilayah na gabe calon situa sian wilayah na bersangkutan jala aseng ni syarat naung ditutuh di aturan peraturan HKBP 2002 naung amandemen ketiga rapot perhalado pertahunan HKBP Serangseng Sawah nasalpu manatuhon asa batas usia ruas na boy gabe calon situa ima marumur ditoru 50 tahun salai ni sosohot tuak ka ruas di wilayah 2 tolu 4 onom pitu do wilayah sia asaradema memilih dirina roa do pikiran nang tiki do gogona asa dipilit akka ruas naga becalon situa di wilayah nabe jala batas ni patikian laho memilih calon situa di ganuk wilayah ima hari Minggu tanggal 8 Agustus 2021 napatuluhon pendaftaran ulaun perguru malua tahun ajaran 2022 Obartu program kerja HKBP Serangseng Sawah tahun 2021 ima taringot tu perguru malua tahun ajaran 2021-2022 nunga dibuka huriatta pendaftaran perguru malua tu akada anak-anak remaja na hudul di bangku SMA manang SMK manang sederajatna mahasiswa dohot akka ruas naso marguru debe tu akka anak-anak remaja dohot mahasiswa manang ruas nalah mendaftar wajib pasatan fotokopi akte baptis
akte lahir dan kartu keluarga. Jala babuan surat pengantar sian sintua wilayah Nabi. Jala di pasahat tu kantor sekretaris gereja. Pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2021-2022 dibuka mulai hari Minggu 20 Juni 2021 saat tu hari Minggu tanggal 25 Juli 2021. Papaton sermon PHD kategorial perempuan. Pengumuman perempuan huriata patupahun sermon PHD kategorial perempuan di hari Rabu tanggal 20 Juli 2021 mulai jam 10.30 WIB secara virtual marhite aplikasi Zoom Meet. Tema di seremoni sian Hebrew 10 ayat 24 1 ayat 25. Meeting ID dohot paskot dikirim melalui WA grup perempuan dohot perhalado HKBP sedang sengsawa. Sialai disoso tuganu perempuan huriata asam dohoti seremoni manang PHD. Ruas nomor sahid diakuni sosial. Ruas nomor sahid di Tikyon terdaftar godangna 50 sia halak. Hatani debata madok rohana hilas menupak hahisaron alai anggotodi nagodok pamalos huli-huli poda 17 ayat 22. Paunopon pasahaton sembako peduli kasih KKB Serengseng Sawah turuas na terdampak PPKMD COVID-19 siap. Sermon perhalado pertonoan HKB Serengseng Sawah dari hari Kamis tanggal 22 Juli 2021 tasalpu maratopon laho mengulahon peduli kasih HKBP Serengseng Sawah tuaka ruas ni hurat tanah terdampak masa PPKMD COVID-19 siap. Di pasar hurat do bantuan songon sembako Salani turuas na rekod bantuan sembako asaroma dari Minggu tanggal 25 Juli 2021 sadarion jam 10.2 1 jam 10.3 wilayah Sada 2 tolu jam 10 tolu 1 jam 10.4 wilayah Opat 5 dohot onom jam 10.4 1 jam 10.5 wilayah Titu Walu dohot sia di aula gedung serbaguna. Ruas na terdampak PPKM COVID-19 sia todo situ wilayah makubungi nasida. Papituhon dukungan doho partisipasi ruas tu ulang peduli kasih HKBP Serengseng Sawah. Soso tu ruas ni hurata hobar partisipasi doho dukungan ni ulang pasahaton sembako HKBP Serengseng Sawah tu ruas ni hurata na terpapar COVID-19 sia. Boema pasahaton pangurupiona do partisipasi songon minuman susu beruang suplemen UC 1000 do akan asing jala di pasa matu dewan diakonia HKBP Serengseng Sawah di gedung serbaguna HKBP Serengseng Sawah. Siala sudah partisipasi do dukungan akaruas ni huriata tu ulang peduli kasih HKBP Serengseng Sawah on kupasa tamima mau leate. Pawaluhon sumbangan tu peduli kasih HKBP Serengseng Sawah. Nunga sahat tu huriata pangurpiot ima gereja kita telah sumbangan na parjolo 40 paket sembako dalam kurung beras, telur Indomie, sian keluarga Nyonya JP Silitonga Boros Regar, Opu Kalodia Wilayah Opat. Napa duahon minuman vitamin Haisi 1000 2 dus manang 72 pieces dari keluarga M Simajutak Inang Dokter Pera Boru Sinambela Wilayah Sia. Napa tuluhon dana 25 juta rupiah sian keluarga Masiton Pasaribu SH Boru Sitorus anggota DPR RI 2010 Sia 2024. Napa paton 100 paket dalam kurung beras, minyak goreng, gula Indomie, sardensis, masker sian keluarga Insinyur Eriko Sotarduga BP Sitorus anggota DPR RI 2010 Sia 2024. Ganuk perhalado do turuas ni huriata pasaton molatema tuna sida. Napasiahon pendataan ulang dot peremajaan database
Jemaat HKB Serang Sawah. Pendataan ulang ruas HKB Serang Sawah hobar tu formulir pendataan huriah HKBP nang di bahan Biro Jemaat dot Balitbang HKB Pusat. Ni sesuatu sudah ruas ni uriata mana keluarga diganap wilayah tabe. Asa doh berpartisipasi dalam mendukung program pendataan ulang doh peremajaan database HKB Serang Sawah. 5. Paradihon fotokopi kartu keluarga, akte baptis kudus, akte lepas sidi, akte nikah. Tunau tarpasu-pasu. Jala tu tapasa mai tu situa wilayah narotu bagas tabe. Kanuk peralado manginu turu hita ruas. Asarak mahita patupahon dalam mendukung program pendataan ulang huriah HKB Serang Sawah. Asa tupa di huriata database huriah na akurat siala ni ganuk peralado pasaton mula tema dihita ruas. Pasapuluhon pesan rapat pendeta HKP Distrik Walu DKI Jakarta. Rapat pendeta HKP Distrik Walu DKI Jakarta na dipatupa hari Rabu saat Jumat tanggal 21 Juli 2021 salpu secara semi virtual merdalado denggan salani dung sidung titingon begot tema tonasian rapat pendeta HKP Distrik Walu DKI Jakarta Raya. 10 sada ruas nama ulang tahun perhalaro pertahunan HKB Serang Sawah pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nama ulang tahun di Bagasan Saminggon Imasian tanggal 10 Juli 2021 saat tanggal 25 Juli 2021. Daftar ni ruas nama ulang tahun Boy mata jah di lembaran naung di parade huriatta. Hata ni dibata madok biar mida jahoba mengunut ari-ari ala jepet do angko apa tahun ni parjahat. Poda 10 ayat 27. Napa 10 tahun titing pilihan. Titing pilihan huria di Bagasan na Saminggon Boy mata jaha di lembaran naung adong di hitabe. Sudah peralado ni huriatta madok mulate ma tu sudah ruas hita ruas. Nang mangalehon akka pilihan mingguan, pilihan bulanan, manang pilihan tahunan. Hamulatayon dohot perpuluhan tu tuhata marhite huriana. Songoni masa ni titing huria di Bagasan Saminggon. Saya di pas-pas tuhata ma salut akka pilihan tai. Taulis niroa di hita ruas na gabe sangap dohot hamuliao di gowarni tuhata. Tona rapat pendeta HKB Distrik Walu DKI Jakarta nomor 340 garis miring D 8 DKI garis miring 7 2021. Mantapoton nani hormatan sudah ruas ni HKB Distrik Walu DKI Jakarta dengan perantaraan pendeta resort di Inganan Nabe. Tabima dihamu di Bagasan Guarni Tuhata Yesus Kristus. Tamado hitam madok mulati tu amat tapardengkan basai. Do tu anakna Yesus Kristus do to di perbadia atau tong mengaramoti huriata mamulus pandemi COVID-19 saat rodi tikion. Tung parkilhon do torop ni dongatta masyarakat songoni ruas do paralado ni huriata namar sahid naikon isolasi mandiri di jabu do dirawat di rumah sakit. Jala torop do marujung ngulu alani naing masude ruas dohot paralado ni huria marsihot di Bagasat Tangyang tu di bata ang giat diurupi jala di pargugoi di bata hita mengadupi ragam ni hamalon alanyak ka masa nang dohot pakkorhonon na tu sude panggulumiton ni ngulutta tahamalate do tu di bata ala di Bagasan pangaramaton na dengkat do berdala rapot pendeta HKP Distrik Walu DKI Jakarta dari tanggal 21 saat tanggal 27 Juli 2021. Merhite na sinodangan ni tema debatado hagugwaku hatuaku puji-pujokku do nang mabiyar. Yesaya 12 ayat 2 dohot subtema pendeta HKBP rap marhaposat tu debata jalan masyurupan di partikian COVID-19. Ala tongon di tongotongan di pandemi COVID-19 do nama sarapoti gabe di patupa distrikta rapoti merhite semi virtual di dohotan ni 144 halak pendeta dalam kurung 172 persido di ruang virtual
do 12 persido di kantor distrik Panang onsite. Sian 165 talak padita na adong di HKB distrik Walu di Jakarta. Sian 54 resort manang Walu Tolu Huria. Marsitu do sude perapot maddoho ti rapati. Na niluan ni paresa sa HKB distrik Walu di Jakarta padita Bernat Manik MTH. Jala niluhotan ni ketua rapat padita HKP padita Dr. Robinson Butar-Butar Epurus HKP 2021-2024 Sudedo perapot marparukilhon akka ulaon pajuon mang tohonan hapad di tahun na marujahat tuhatan ni dibata konfesi RPP aturan-peraturan agenda dohot tradisi teologis HKP di pertikion na masa pandemi COVID-19 saat Rodi Nuaing di bohali do rapoti marhite ceramah tema na pinasa ni ketua rapat padita HKP padita Dr. Robinson Butar-Butar dohot su tema na pinasa ni padita Besar Jonathan Pakpahan PhD padita HKP na mangula di STT Jakarta song-song ini pokok-pokok pikiran dohot informasi teologis na marhadumuan tu persoalan COVID-19 na pinasa ni pareses HKP distrik Walu DKI Jakarta informasi tupak list pandita informasi sentralisasi keuangan ni HKP informasi keseragaman pakobasion dot informasi sian komisi teologi nang akka pertangyangan manugo do budari gabi bohal ni pamurahon pamikrion ni akka parrapat di bagasan parapotoni tung masai takas do di parhulkilhon jala di parsirangkuton parapot na parjolo pandemi COVID-19 na somar haujungan dope saat rodi tikcon laho mangadopi sorok ni COVID-19 di sosoido parsitutuan ni sudi ruas dohot parhalado ni huria matangiang jala marpangiduat tu debata asa tumimbu sal COVID-19 sian portibion jala marsigogo hita saluhuna laho mangadu pisa parsitutuon mangargahon hahipason be jala tetong uduk mangulahon protokol kesehatan nangun itoton ni pamaratatta patupa pangurupion tu sude ruas ni huria na marsahit ala ni COVID-19 makalason akka pelayanan na pinatupa ni huriatta di partikian nuaingon patupa pertangyangan pangodyanon patuguhod dohot pangapuliot turu akka ruas ni huria na terpapar COVID-19 dohot keluarga na marhabot ni roha siala marujung ngulu akka na ni halongon na be ala ni COVID-19 pahisatto doho patomutomu pakobasyon ni huria na hobartu partikian na masa di COVID-19 imam marhite-hite teknologi digitalisasi dohot internalisasi marhite streaming jum dohot nasing marjahan tu hatan di dibata marhite konfesi agenda RPP aturan peraturan buku ede dohot buku nanian HKBP nagabe tradisi teologi HKBP patomu-tomu keseragaman pakobasian ni huria di tonga-tonga di distrik Walu DKI Jakarta pahisaton persidohotan yakka padita di ngulu marpanarihon marhite program tupak list pandita mangarang-rangi dohot mamikiri sakap sentralisasi keuangan ni HKP tu partikian najonokon patulusun akka kewajiban dana pensiun yakka pangula ni HKP asadenggan merdalan huria makarikoton haulion ni lingkungan hidup marhite na manguri pamaheon harotas dohot peralatan berbahan plastik di lingkungan gereja jala mablokon sampah tu ingananna di paujung do rapoti di bagasat dame dohot las neroha marhite pertangyangan pangujungi songoni matona ni rapat padita HKP distrik Walu DKI Jakarta on hupasat kami saya diramoti jala di pasipatu hatta Yesus Kristus
Raja ni hurima ruas ni HKBP jala di patau ma akka na posona lamar situtu makubasi huriana di partikian nuaingon hobartu pajoonna marhite tohonan na nilehon ni tuhatta debatado hasa hagogota hatuota puji pujota jala doma biar sian hita salukna tabe dohot tangiang sian sude perapat Jakarta 27 Juli 2021 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Pareses Padita Bernat Manik MTH sokone masa di titing di minggu tasadaron mula tema di tuata Marede hita sian bukuede nomor 720 sia ayat sada do tudukna laos tapasahap ma peliata pilihan sada a dohot sada b. Dami ni dibata na sumurung sian saluhut na roha ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhan taing. Amin. Uriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus barita na uli sian hata ni debata tuhita di minggu bawaluhon dung Trinitatisom. Imanata surat di 2 Raja-Raja bidu 4 mamuka mai sian ayat 42 saharodi ayat 44 ujahama hatani debata tuhita saluhudna jala tapahuti hutma di bagasan rohat tabi di parmudu selisa 100 halak marhiti 20 sagu-sagu dungi Roma sada halak sian Baal Salisa nama buan di halak ni debata akka sagu-sagu patumonan 20 sagu-sagu sian Eme sia Simon dohot Itak sian Dahanon na binolgang di bagasan hadang-hadanganna dungi nina si Elisa ma lehon mai di situan na toropi asamangan na sida dungin na naposo naima behama pangalehokku mangganupi 100 halak alay ni na si Elisama sa lehon mai di situan na toropi asamangan na sida asongonodo hata ni Jahuba
ikon mangan aka jolmai jala ikon adong dope teba. Dungi di parade mai di julu nasida gawe mangan nasida. Jala adong dope teba hobar tu hata ni Jahoba. Ima sahatna. Huriana hina holongan itu hatta Yesus Kristus. Sudina hita jol mana mangulu. Saya tabah hirim ngang maju pang di ngulu tahun jaminan kepastian di ngulu. Nomor 8 dangolo hita mendalani ngulu tahun di tikiodo di akatikinan yang roh dengan ketidakpastian manang keraguan-raguan. Alanima gudang aka perusahaan-perusahaan jasa isarani aka namangula di asuransi doakan na investasi segala macam mabahen sada tawaran nam arisihon kepastian jaminan hidup tuaka nilapoton na nagabe konsumen na asa laku nani 3 nasida jala torop do akajolma na tarujun dengan cara yang mudah gampang mendapatkan kepastian jaminan kehidupan. Adong mai maritina di investasi honepeng na mace gudang do akan asing bui do sahali sabinggu epeng nasida na saon bui marbunga songoni balgana godang dona tarujun ujung nagabe mengadupi hasusan aladang jupang nasida jaminan kepastian hidup itonga-tonga ni akana ni rohton nasidai tutua kamang inang dumobi ditiki hasusana tadupi saya tahirim do adong jaminan kehidupan jaminan kepastian hidup. Apalagi di nama sahamaolon manang parukilaw na tadupi di pertikiata sinuaingon. Pandemi COVID-19 na umadalan lebih hurang sada sa tahun satonga dan jaladak taboto adigan marujung pandemi kon. Godang do halak nuaing sadar atau tidak sadar madabu tu sikap na pesimis jala na reaktif menyingkapi akan nama saun. Dok rohana naing mangluluan jaminan kepastian hidup alai na terjadi kepastian nuaing hasusa do aka na asing hamatea do aka hasusa na asingi kabe suku-suku do di bagasar rohan na deba atong di dia maju pak kita mengalului jaminan kepastian kehidupan ni manang na deba na hari madok nabuhado tuhatta naso di parohab behi taon akan naporsia jalan nasay toktong mangalu-alu nasay toktong maju warna dina mangadupi ragam ni hasusan alani pandemi COVID-19 siaon gurang maka suku-sukun na muncul di bagasar roh do pikirata apalagi tonga-tonga ni hasusan ni ngulu na tadupi mobi di pandemi COVID-19 siaon alania mo kamang do tamakenang hata ni debata na marsaringar tonga-tongata di minggu pabaluhon dung trinitatison nani dasar hotu topik diramuti debata do bangsona mangrupi hita asa dada holan mamereng narikot di ngulu tasabing dada holan asa jupang di hita kepastian hidup di tonga-tonga ni hasusan ni ngulu alai naing mamereng jalan naing mangauhon hajongjongan ni debata mariti huasona itong-atongan ni ngulu ni hita kana porsia molo tajaha mo kamang duta mo kenang dua raja-raja bidu opaton mamuka bidu sada sahat du turpukta nagabi jamita di bagasan minggu tahun di pata orang do disi taringot tu na di palua si Elisa sahala na mabalu siya parutangan na dumate na mangalap na babaluon adong do utang na tinadikon ni
amatai sahalak na poso ni debata gabi diurupi selisa mariti na paluan imana siya parutangan na ima mariti na madok asa di paradi akahudon jala asa diisi akahudoni mariti minyak na dong di ibanai dungi di parbaga-baga tubuh ni anak sada perempuan sian sunem jala di pangulu anak nang di bahasa debata tu sada perempuan sian tsunami nang matei jala musai di patupa halongangan ikor rata na so tarpangan gabi tarpangan dohot na gabi turpuk sebagai sasadarion mangaleo mangan 100 halak marhiti 20 sagu-sagu akatada halongangan nabi naritao di dua raja-raja opaton dada holan nama dada di halongangan ni sadiri na nang odohonon na alai nang dohonon na di si ima huaso pambanan di bata kehadiran kuasa dan perbuatan Allah di tengah-tengah ningulu niaka naporsia tu ibana jala disido musai idaota dang boy tabahen di bata mariti pikira do utuk tasabing ngol taparwaw tu puktaw na makamanginang rodo sa halak sian Baal Salisa mabuan di halak ni debata ido masuk na ima si Elisa ima sagu-sagu patumana 20 sagu-sagu sian eme sian simodo ita sian dahanon na binolgang di bagasan hadang-hadangan na songon sada patuduon sada pilihan na pinasa na tu halan di bata mariti halak ni di bata dang di patorang isi do halak nasian isi do guar ni halak nasian Baal Salisai jala dang ditada si Elisai alai tutu na ditongos di batado ibana mambuan patumonani naniulana 20 sagu-sagu asa di pasat tu halan di bata asa marhitei gabidalan laho mangalehom mangan aka 100 halak naposon di bata rombongan nabi naro madapoton Elisa Sani taida do hamma kamang do tamakenang molo turpukon mamuka ayat sada 1 ayat 44 ton mengondolkon babua namarhuaso jala mangula di bata gudang do dalan na pinatupan di bata lau patuduhon huaso do hadirion na itu ngatongan ni haka na porsia di ibana jala boido ingota tamu sia kamu kamang do tamakenang ima na di leon Yesus mangan 55.000 halak so padohot akaya dana marite 5 roti dan 2 ikan akana mangyuton Yesus hatihai na mambuan 5 roti 2 ikan na dibuan nasidai tu dirina sabing alai dipakai di batadui laho mangaleo mangan 5.000 halak jalasiani taida do hamma kamang do tamakenang molo di batado na marhuaso mangaramoti jala padi mundimun ngulu ni akan aporsia gudang do dalan nabui patupaw ni di bata mariti akajolma na humaliyaksa do akan ulaot-ulaot na asing taingo do ujuna artabuni si Elia disuruh debata do pidong sigak manaruhon sagu-sagu siya langon na do akan asing jalan walau pikirat do tapake buah do boy pidong sigak ro manaruhoni ay so iwoto ido mambulati dia do sagu-sagu manang siya langon ni naposon di bata ala ima dalan na pinatupan di bata lau mangurupi naposona do akan naporsea haporsiaon di debata namananda jala makaporsiai pambahenan na naso tuk
marite pikira do rohata ido na naing odol honon itu rupuko tuhita nuaing. Kita tidak bisa membatasi pekerjaan Allah. Kita tidak bisa memahami pekerjaan Allah dengan akal pikiran. Tapi Allah bisa melampaui akal dan pikiran kita untuk menyatakan kuasa, pemeliharaan dan penyertaannya kepada kita. Alani unang gabi tapaluas roh adu pikiran tahun didondoni manang dirajai akka hasusan mana paruki daun ninggolu. Jala jujut tabigi jamita naing pakiot ni dibatado salu akka hasusan manang paruki daun ninggolu na tadupi dalata laho patugon hapor siaut tatuibana uhut patugon pakaposiot tatuibana manungunugu jala mangaramuti hita diragam ni hasusan ninggolu na tadupi. Dugina wadua honam makamang do tamakinang dipakai di bataro sahalak siang Baal Salisa mabuan dihalak ni di bata aka sagu-sagu pertemuan 20 sagu-sagu dinna namar lapatan may naing magabi naing matatiru jala naing marade hita pakion di bata songon na dipakai di bata sahalak Baal Salisaon dalan lahu patuduhon huaso pangaramotio dot panarihonon di bata tuaka jolman jolma manusia mana akan naposon di bata mana akan nasahaporsiao dot tita mana akan jolma nama di bagasan hasusan gabi dalan perhitian di bata mengurupi nasida. Tonga-tonga ni pandemi COVID-19 dung ros po COVID-19 tonga-tonga ni bangsota gudang dada hola pamaretata na patupahon pembagian bantuan sembako do akan asing akan mananda pasu-pasun di bata di bagasan nguluna patupahoni mengurupi aka na di bagasan hasusan alani pandemi COVID-19. Jala sada sungguh-sungguh nang tuhi tao namo kamang dutama kenang. Sudido kita menghadapi kehasusan nuai alani pandemik. Alai tutu dideba akan di bagasan kesusahan nama cehebat dang boy darpatu paibana manangaha. Alai dideba nari halak nama memang majalo gudang pasu-pasun di bata tunasida diodol hodo asaradi ukap rohana mangalihon saotik manang nabui lehonon namariti pasu-pasu di debata nasahatu ibana idobahen dalan nanay patupahon ni huriata di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 siaon manarihon akar dongan ruas nah benar-benar terdampak ekonomi secara ekonomi alani pandemi COVID-19 siaon marhiti na mangaleon sembako dalam nunga tabigi tik-tik naking moliate madinasida na mangalehon ni tuhita asabui patupauta pasahaton pangurupioni tu akadei baruasta na mengadupi hasusan akasongoni na dipakai debata dalan songon dalan malahu patuduhon huaso do pangurupion di bata itu ngatonga ni ngulu ni akan aporsia alani ma unang gabi ganggu rohata ngolo adong akah maulo do asusan dada holan sahala na siang Baal Salisa dipakai di bata songon dalan lahu mangurupi panarihonon patuduho panarihonon do pangaramotion di bata tu bangsona mana akada poso di bata dan niuluan ni si Elisa alai sian sikap ni si Elisa sadiri pe gak bisa ada persiajaran nama ciarga di ngulunya kana porsia di partikian sinuaingon molo taha porsia do di bata marhuaso patuduhon pangaramotion dohot panarihonon na di ngoluta
Hita pe ikut tapaholang maroha na marungut-ungut manang na pesimis, manang nagabi didondoni aka persoalan-persoalan yang ngului. Taida dosongon dia sikap ni panuwirang Elisa nagabi sada tiruan na masiarga tu hita. Di jolo ni trupu kope dina diurupi bana sahala paropuan na balu. Dungi sahala paropuan sinem na makasih holi hatu tubuh ni sada dana tonga-tonga ni parsaripion na. Dungi sikap ni Elisa mengadupi danak ni nasya paropuan tsunami na tongon nang matei. Dungi taringo tu ikaw rata na sotar pangan songon nang turpukta dang dipaluas panuwirang Elisa pikiran nang rohana dirajai hama Allah manang hasusana ni adupanna. Toktong dong roha do pikiranna tertuju tu di bata jala makapursiai di bata dina mengadupi parukilon manang hasusan di ngulu jala sikak dama ceding gado dihita nuaing lumobi dina tadupi hasusan hinorhon nik pandemi kopi sapulusia ido bahen aka para medis do aka motivator madok tu hita unang tapaluas aka nama saon maban hita stres manang gabi terganggu pikirata gabi ima dalan lao paoruhon imun ninna sitong de jala ido persalmin hati yang gembira adalah obat ninna semangat yang patah menggeringkan tulang. Jadi molo tapaluas do aka pikiran-pikiran naso marguna manang tapaluas diri tahun ni rajani aka persoalan-persoalan ni ngulu ujungna gabe dak taboto be mengadupi nama saon lumobi mengalui jalan keluar. Dang dipaluas panuwirang Elisa nama sai gabe menggangui pikiran do rohana lumobi mambayan lam met hapur siauna takas tido ibana tu sahalak nasian bal salisai madok leho mai di situan natorop asa mangan nasida alainin na posi behama pangalehokku mangganupi 100 halak ninna silisa sa leho mai di situan natoropi asa mangan nasida ay songonod do hatan jahuba ikom mangan akajol mai jala ikon adong dope tiba amo kamang duta makenang songoni do godangan hita akan na porsea dada hola na karuas do kaparhalado tonga-tonga ni masa pandemi kon tapatu pada permingguan dumobi di pandemik darurat PPKM daruraton hampir sebulan nomag gereja-gereja termasuk kita KBP Serangseng Sawah manutup permingguan tapatupa permingguan secara live streaming asa ruas di tonga-tonga ni bagasna marminggu mariti live streaming manarihon hatan di bata makanguluan hatan di bata majalo hatan di bata asa gabi gugu lalu mengadupi nama saon nang pihita patupa permingguan live streaming mamuji di bata itonga-tonga ni jabut tabi majalo hatan di bata itonga-tonga ni jabut tabi alai tutu songon na idok ni hatan di bata iko pasahatot tadutu di bata pilihan jadi molona tutu hita patu paparsara di bata tapasa di pilihat dak soal bilangan ni pilihat tai balga atau manang met alay na di ba mo kira madok ay buhado pasahato bipili ato di bata garing ulutaw nga susah mga sumangan ni nahita ipe mamaki hata ni hala di jalan dang mungkin akan napursia tu di bata manang akan natinopan di bata dak paluason di bata marsi panganon leonan di bata di ola non
molo soporsia hita di sido gabe bapak kita lam mahasusahan. Alai tutu di sariot di bata dong ulu tahun. Di leod do tu hita. Lobi sian na tapangido. Alani unang ganggu hita. Molo tatada jala tahati dakon do pasu-pasu di bata dak soal balgana manang mek na alai takas do di sariot di bata hita tu hita pe naing takas mangulahon na pinangidon di bata. Jala songoni do gudang akka paralado buhari hita mambayan kamang amang paditanami mangrupiah karwasta soadong masukat di huriatan inah hita. Saya dong do, sekolah di kita guriata di gudang huria di. Ala hidup gudang kita menyikapi keadaan non. Hidup bahen ditiki marsi rapu padita kami. Di bari tahun puido taringot tu pengalaman nama ciarga. Na pinatu na dapot nasida. Mariti adong pangurupion ni sahalak. Na mangurupi dana pensiun HKBP mangaleo tu dana pensiun HKBP tulu pitu M dungi didok nasida ma tuapui macelas rohana wuhada pabahanan nasida salilengon mangurupi manglui dalan laho mangurupi HKBP asa moru utang ni HKBP tu dana pensiun alai dia sipon nasida tuapui asa adong maditiru padita KP ima hal na positif sian aka padita na asing na di gereja-gereja tangga ima asa jupang dia ka padita KP dina iman yang irasional faith maksudna iman yang melampaui akal pikiran. Dang nama dok salilingon akapadita KP olan na memikir hon iman yang rasional dangi. Alai pemikiran ini mengurupi kita apalagi tonga-tonga ni susah ningulu na tadupi godang do kita memakai pikiran tak semata. Kita membatasi Tuhan itu bekerja dan menolong kita. Kita membatasi bahwa persusahan ini adalah karena hukuman Allah atas kita. Tapi tidak selalu kesusahan tadupi hanya semata-mata karena hukuman akan dosa yang kita alami. Nah jelas dak ya debata parohon hasusatu hita karena porsia membuat kita tu hamatian. Tonga-tongani situasi nasongoni makamu kamang duta makinang ikon tahap porsiai jala ikot tapaloas do debata mangula tonga-tongani ngulutan jala hita ikon olo rade mangiton ibana paluason imana patuduhon halongangan nalubis yan roha nadapot roha do pikiratan ido bae di doksi Elisa ay songonon do hatanya jawaba ikon mangan aka jolmai jala ikon adong do petiba dungi di parade mai di jolo nasida gabe mangan nasida jala adong do petiba obar tuhatan di batang atong dia mana manggogo kita makaposi jala makaporsiai mabuana mangula do di bata jala marhuaso di bata patupaon nalubis yan natapikirhon itong-atongan ningulu tadi portibion lumobi di namanganupi asusan alus na ima hatan di bata ikon jumolo do hatan di bata mia di bagasan rohata mia di bagasa pikiran ng rohata tutu rikot do dihita si panganon perdagingon rikot do dihitai asa molo malo jupang dihita si panganon perdagingon tutudang murah akapanahiti songgop tu pamatakta aledang ina rumikot na rumikot ima hatan di batado ido baen di doktu hata Yesus Kristus saya jumolo ma lului hamu harajon di batado hasitongan na hati goran na dungi tambah honon na do sudi aka odek tu hamu
Carilah lebih dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Mencari kerajaan Allah dan kebenarannya. Parjulu ima marsaur do di batah mariti hatana. Ikon hatan di batah do mia di bagasar rohata. Dado holan menghapil sajo alai makanguluhoni. Benar-benar mengimani firman Tuhan. Unang ganggu rohata, unang bimbang, unang stres, unang putus asa. Dan jangan khawatir di dok Tuhani. Sedangkan burung di udara di sario Tuhani do. Lamahita akan natinopana. Jalan ngadong halak na khawatir di ngulu tahun gabe tabba umurna manang do akan asing. Tapi orang yang berserah dan percaya mengandalkan diri, mengandalkan Tuhan dan kebenaran Tuhan dalam kehidupannya, itu pasti akan mendapatkan kebaikan-kebaikan daripada Tuhan. Jala ikko porsia do hita, jala ido taha porsiai bahwa perbuatan Tuhan itu sangat hebat dan dahsyat. Jala ido dihapursiai Selisa 20 sagu-sagu, boy mangaleon 100 halak. Jala gabi sada tada halongangan mai tunaposo sian Baal Salisa na mabuan patumonaan na tun halan di bata babua balga do di bata sian salu akka hasusa manangganggu ni pikiran na niadupan ni ganup halak atong tahapur siyay makamanginang pangaramoti o do panarihonon di bata tu hita manang songon dia pe hasusa ni ngulu na tadupi hamaolon do akka parukilon ubal gadupe waso do panarihonon do pangaramotin di bata di ngoluta di pasu-pasu di bata mahita saluhutna. Amin. Ngertang yang mahita. Ali Tuhan di bata namarha bangsa di Banua Gijang. Upuji jala pasang apami maho. Allah manotong doa sini roham di ngulu nami satu tikion. Dilekodo dihami hosa hanguluan. Dilekodo dihami nang pikiran na torang. Partikian. Boy hami patupa permingguan. Mamuji pasang poko nang pe hupatupa hami secara live streaming. Mamuji jala pasang poko manarion hatam na badiai. Siatong-atongan ni bagas nami ganup. Alani ali Tuhan. Saya jalo ma puji-puji persobahan nami tuho. Songondang akapilian nahu pasat nami tuho. Asadalan nami maka mole tihon salut panarihonon pangaramotiommu dihami diaka arian salpu saat titikion nang songoni tangyang nami tuho asa ramotammu jala iring-iringmu hami di padalanan ninggul nami diaka arian mangiut tabay mahaporsian nami aliamang di tengah-tengah ni pandemi COVID-19 na guk hasusan na buhay mabahan paru kilo do si taonon tu gudang halak asimaruham say dongani jala ramoti ma kami saludna unang paluas kami makipikiran do gugu nami sadiri lamang adupi salud akka hasusanon alay to dimima naman dongani jala mangaramoti kami uhud makaposi kami asa huhapursiai kami jala huhapusi kami huasom haguguommu namanariho do nangaramoti ngulu nami satu tikion do tua kari namangiut soalnya ngaliamang hutangnya ko kami doa ke ruas ni huriam na terpapar manang terkonfirmasi COVID-19 na tongon dirawat di rumah sakit dot na isolasi mandiri di bagas nasi Ganup
asima roham aliamang sai patugu rohado pikiran nasida nang paluas nasida di bagasan arsa manang pandilian alai naing takas di habursia nasida jala dihangulun nasida pabuan na adong doho rapdo nasida mari ditodim na badiyai manggugoyhon doho pa panguluhon uhut pamalupon nasida sian panahiti alaniali Tuhan hutangnya ko kami do inanami inang burus tumorang burus mangucong natongon dirawat rumah sakit Jahira amanami Antoni Hutasoid inanami Ida Buru Tasoid inanami inang Sirait Buru Manurung Leonard Sirait Heliana Febriana Buru Manalu Monica Buru Manalu inanami Marpaung Buru Panjaitan amanami Amang Daniel Marpaung Buru Panjaitan natua-tua nina amanami Daniel Panjaitan Tommy Timothy Marpaung Joas Marpaung Maria Kristina Buru Marpaung amanami Victor Sitinjak Gabriela Buru Sitorus amanami Ronald Simanjutak do inanami Simanjutak Buru Nababan inanami inang Sitinjak Makda Buru Sitanggang Kesia Buru Sitinjak inanami inang Silain Buru Simanjutak inang Pasaribu Buru Sihombing Wantri Buru Pasaribu Rose Sintra Buru Pasaribu inang Situa Simanjutak Buru Silalahi inang RM Utagaol Buru Parhusip Vera Karolin Buru Siagian amanami Mahmudi inanami Mahmudi Buru Sinurat amanami Alex Yahan inanami Alex Yahan Buru Sinaga Junia Buru Tahuruk inanami Sinaga Buru Simanjutak Bonar Pangeran Siagian Antonius Purba Tumisi Nababan Agung Manulang amanami O Nababan Buru Sihotang inanami O Nababan Buru Sihotang Febri Buru Nababan Niko Nababan Devi Buru Nababan Jordan Buru Nababan amanami Johnson Frank Manulang amanami Amang Andi Garit Sianipar inanami Andi Garit Sianipar Buru Siahan Clara Sianipar amanami JRE Sibagariang inanami JRE Sibagariang Buru Tapea Cecil Buru Sibagariang Cynthia Buru Sibagariang Evander Silalahi inanami Jam Jesi Manukali Erner Asina Buru Sibarani amanami Randi Tambunan Buru Siregar inanami Besito Pulbo Sinaga Maranata Nenggolan amanami Situa TMA Nenggolan inanami Situa TMA Nenggolan Buru Tapubulun Hanna Buru Nenggolan Naika Caroline Buru Nenggolan jala adong do pira akaruas na so targuar hami akan namar sahid siala terpapar COVID sa pulisia manang na mangadupi sahid nasing asima roham di nasida liamang say pamalum jala pahisar man sa nasida asaboy nasida mangunduti ari-ari ngulus si basa-basa honom mudupetu nasida amang nabasa hutangnya ko kami do nang akaruas ni huriam na marulak taon di bagasan sada mingguon sapala di lekodo umur nagajang say lehom matu nasida hahipason ni pamatang ng pikiran dohot akaragam ni pasu-pasu na pinarsita ni rohana sida pe say patulus maya lemang obartu asidot dengan ni basam songon yang lemang akaruas ni huriam naung mangrupi akapakubosion di tengah-tengah ni huriamon say pasu-pasu nasida saluhutna naung mangalehon sian na nilehom itu nasida lao mangrupi akaulaon tengah-tengah ni huriam mariti akapilian perpeluhan bantuan partisipasi peduli kasih akai bisa sing sawa jala pasu-pasu manang akan napinasahan nasida tu huriamon asagawi pasu-pasu inang tu akaruas nama jalosa asima roham dihami aliamang di bagasan Kristus Yesus Tuhan tangihon ma tangiang namion amin aja koma hatan di bata nang sahat tuhita tapuji ma di bata marite ede nomor 750 ayat sada dot namangyut uhut tapasahat piliata
Mengutuk Tuhan menjaga melindungi. Dan Dewan ayat 2. Jehovah koma pilihan na tapasat tu di bata martang yang mahita ali di bata amanami na diwanu magijang hodo harorowan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasata mi masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus si jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon patimbulhon harajaommu itonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni sileon-lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok molyate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaumu say saud maalomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangulua siapari si sama dosa nami songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tutodi munabi. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna Tuhan tama nama masu-masu hita sudi manang di dia pehita maringanan horas ma.
kunhu